Where located the chestnut and horses? ¿Dónde se localiza la castaña en los caballos? ¿Dónde se localiza la castaña en los caballos? Inner side of the leg above the knee on the foreleg. Cara interna de la pierna por encima de la rodilla en la pata delantera. Cara interna de la pierna por encima de la rodilla en la pata delantera. What is the anatomical girth part in horses? ¿Cuál es la parte anatómica de la circunferencia en los caballos? ¿Cuál es la parte anatómica de la circunferencia en los caballos? 1. A special support curve that sits right underneath your horse. 1. Una curva de soporte especial que se sienta bien. Debajo de tu caballo. 1. Una curva de soporte especial que se sienta bien. Debajo de tu caballo. 2. Between the front legs and near the sternum. 2. Entre las patas delanteras y cerca del esternón. 2. Entre las patas delanteras y cerca del esternón. Where is the barrel located on a horse? ¿Dónde se encuentra el barril en un caballo? ¿Dónde se encuentra el barril en un caballo? Behind the girth area to the flank. Detrás del área de la circunferencia al costado. Detrás del área de la circunferencia al costado. What is the barrel on a horse? ¿Qué es el barril en un caballo? ¿Qué es el barril en un caballo? The body of the horse, enclosing the rib cage and the major internal organs. El cuerpo del caballo, que encierra la caja torácica y los principales órganos internos. El cuerpo del caballo, que encierra la caja torácica y los principales órganos internos. What is the belly of a horse called? ¿Cómo se llama el vientre de un caballo? ¿Cómo se llama el vientre de un caballo? The barrel is the area behind the girth area to the flank.
El barril es el área detrás del área de la circunferencia al costado. El barril es el área detrás del área de la circunferencia al costado. What is abdomen on a horse? ¿Qué es el abdomen de un caballo? ¿Qué es el abdomen de un caballo? The largest body cavity in the horse. La cavidad corporal más grande del caballo. La cavidad corporal más grande del caballo. Where are the hocks on a horse? ¿Dónde están los corvejones de un caballo? ¿Dónde están los corvejones de un caballo? On the hind legs just above the cannon bones. En las patas traseras justo encima de los huesos del cañón. En las patas traseras justo encima de los huesos del cañón. What is the gaskin on a horse? ¿Qué es el gaskin en un caballo? ¿Qué es el gaskin en un caballo? One, a part of the hind leg of a quadruped. Uno, una parte de la pata trasera de un cuadrúpedo. 1. Una parte de la pata trasera de un cuadrúpedo. 2. Between the stifle and the hock. 2. Entre la babilla y el corvejón. 2. Entre la babilla y el corvejón. What is the stifle of a horse? ¿Qué es la babilla de un caballo? ¿Qué es la babilla de un caballo? The horse's stifle corresponds to the knee of a human.
La rodilla del caballo corresponde a la rodilla de un humano. La rodilla del caballo corresponde a la rodilla de un humano. What is loin in horses and where it is located? ¿Qué es el lomo en los caballos y dónde se encuentra? ¿Qué es el lomo en los caballos y dónde se encuentra? One located between the last rib and the croup. Uno situado entre la última costilla y la grupa. Uno situado entre la última costilla y la grupa. 2. Short, muscled area joining the back to the croup. Dos. Zona corta y musculosa que une la espalda con la grupa. 2. Zona corta y musculosa que une la espalda con la grupa. What is the elbow on a horse? ¿Qué es el codo en un caballo? ¿Qué es el codo en un caballo? Joint between the knee, distal, and the shoulder proximal. Articulación entre la rodilla, distal, y el hombro, proximal. Articulación entre la rodilla, distal, y el hombro, proximal. What is a horse's back called? ¿Cómo se llama el lomo de un caballo? ¿Cómo se llama el lomo de un caballo? One. The upper curvature of a horse's withers. 1. La curvatura superior de la cruz de un caballo. 1. La curvatura superior de la cruz de un caballo. 2. Back, and loin is called the top line. 2. La espalda y el lomo se llama línea superior. 2. La espalda y el lomo se llama línea superior. Where is a horse's shoulder? ¿Dónde está el hombro de un caballo? ¿Dónde está el hombro de un caballo? From the withers down to the chest.
Desde la cruz hasta el pecho. Desde la cruz hasta el pecho. What is pole in horses and where it is between? ¿Qué es la encuesta en los caballos y dónde se encuentra? ¿Qué es la encuesta en los caballos y dónde se encuentra? A point behind or right between the ears. Un punto de trazo justo entre las orejas. Un punto de trazo justo entre las orejas. In which area the forehead is in between. ¿En qué área está la frente en el medio? ¿En qué área está la frente en el medio? The forehead is the area between and just above the eyes. La frente es el área entre y justo encima de los ojos. La frente es el área entre y justo encima de los ojos. What does it mean when a horse raises its upper lip? ¿Qué significa cuando un caballo levanta el labio superior? ¿Qué significa cuando un caballo levanta el labio superior? Increases the flow of air through their nostrils. Aumenta el flujo de aire a través de sus fosas nasales. Aumenta el flujo de aire a través de sus fosas nasales. What does it mean when a horse drops its lower lip? ¿Qué significa cuando un caballo deja caer su labio inferior? ¿Qué significa cuando un caballo deja caer su labio inferior? If a horse flaps his lips while being ridden, it is an indicator of stress. Si un caballo mueve los labios mientras lo montan, es un indicador de estrés. Si un caballo mueve los labios mientras lo montan, es un indicador de estrés. What are the features of a horse face? ¿Cuáles son las características de la cara de un caballo? ¿Cuáles son las características de la cara de un caballo? Large, bold eyes, short distance from eye to muzzle.
Ojos grandes y audaces, corta distancia del ojo al hocico. Ojos grandes y audaces, corta distancia del ojo al hocico. What is a horse's nose called? ¿Cómo se llama la nariz de un caballo? ¿Cómo se llama la nariz de un caballo? 1. The muzzle is the part of the horse's head that includes 1. El hocico es la parte de la cabeza del caballo que incluye. 1. El hocico es la parte de la cabeza del caballo que incluye. 2. The area of the mouth, nostrils, chin, lips, and front of the nose. 2. El área de la boca, fosas nasales, barbilla, labios y frente de la nariz. 2. El área de la boca, fosas nasales, barbilla, labios y frente de la nariz. From where a horse's chest is measured. ¿Desde dónde se mide el pecho de un caballo? ¿Desde dónde se mide el pecho de un caballo? From the bottom end of the neck to the tops of the front legs. Desde el extremo inferior del cuello hasta la parte superior de las patas delanteras. Desde el extremo inferior del cuello hasta la parte superior de las patas delanteras. Where you can measure the quarter length. ¿Dónde se puede medir el cuarto de longitud? ¿Dónde se puede medir el cuarto de longitud? The point of the horse's hip to the point of buttock. La punta de la cadera del caballo hasta la punta de la nalga. La punta de la cadera del caballo hasta la punta de la nalga. What is a gaskin on a horse? ¿Qué es un gasquín en un caballo? ¿Qué es un gasquín en un caballo? In the hind legs of horses between the hock and the stifle. En las patas traseras de los caballos entre el corvejón y la babilla. En las patas traseras de los caballos entre el corvejón y la babilla. What is a point of hip on a horse?
¿Qué es un punto de cadera en un caballo? ¿Qué es un punto de cadera en un caballo? Bony point of the pelvis at the topmost part of the flank swirl. Punto óseo de la pelvis en la parte superior del remolino del flanco. Punto óseo de la pelvis en la parte superior del remolino del flanco. Where the rump located on a horse. ¿Dónde se encuentra la grupa en un caballo? ¿Dónde se encuentra la grupa en un caballo? Posterior to the loins and anterior to the tail. Posterior a los lomos y anterior a la cola. Posterior a los lomos y anterior a la cola. What is hip straps on horses? ¿Qué son las correas de cadera en los caballos? ¿Qué son las correas de cadera en los caballos? 1. A short, wide strap of heavy leather. 1. Una correa corta y ancha de cuero pesado. 1. Una correa corta y ancha de cuero pesado. 2. They support the breeching seat. 2. Sostienen el asiento trasero. 2. Sostienen el asiento trasero. What is dock on a horse harness? ¿Qué es el muelle en un arnés de caballo? ¿Qué es el muelle en un arnés de caballo? 1 attaches to the back strap which in turn attaches to the saddle. 1 attaches to the back strap which in turn attaches to the saddle. 1 attaches to the back. Uno. Se une a la correa trasera que a su vez se une al sillín. 1. Se une a la correa trasera que a su vez se une al sillín.
It prevents the saddle from running forward. Camera conversation transcribe. It prevents the saddle from running forward. Evita que el sillín avance. Evita que el sillín avance. What is horse cheek strap? ¿Qué es la correa de la mejilla del caballo? ¿Qué es la correa de la mejilla del caballo? 1. Pass down the sides of the horse's head. 1. Pasar por los lados de la cabeza del caballo. 1. Pasar por los lados de la cabeza del caballo. 2. Connecting the crownpiece with the bit or noseband. 2. Conectando la corona con el bocado o muserola. 2. Conectando la corona con el bocado o muserola. What is head strap on horse harness? ¿Qué es la correa para la cabeza en el arnés del caballo? ¿Qué es la correa para la cabeza en el arnés del caballo? 1. Lays over the top of the horse's head. 1. Se coloca sobre la parte superior de la cabeza del caballo. 1. Se coloca sobre la parte superior de la cabeza del caballo. 2. Behind the ears with 2 straps coming down each side. 2. Detrás de las orejas con 2 tiras bajando a cada lado. 2. Detrás de las orejas con 2 tiras bajando a cada lado. 'What is the purpose of a horse halter? ¿Cuál es el propósito de un cabestro de caballo? ¿Cuál es el propósito de un cabestro de caballo? Help catch, hold, let and tie horses and ponies. Ayudar a atrapar, sujetar, conducir y atar caballos y ponis. Ayudar a atrapar, sujetar, conducir y atar caballos y ponis. Where is the horse neck?
¿Dónde está el cuello de caballo? ¿Dónde está el cuello de caballo? Connects the head to the rest of the body. Conecta la cabeza con el resto del cuerpo. Conecta la cabeza con el resto del cuerpo. What to do about the harness after each use. ¿Qué hacer con el arnés después de cada uso? ¿Qué hacer con el arnés después de cada uso? Should be checked and cleaned for signs of wear and tear. Debe revisarse y limpiarse para detectar signos de desgaste. Debe revisarse y limpiarse para detectar signos de desgaste. How to check the leather for suppleness and strength. ¿Cómo comprobar la flexibilidad y la fuerza del cuero? ¿Cómo comprobar la flexibilidad y la fuerza del cuero? Bend the leather to check for suppleness and strength. Doblar el cuero para comprobar la flexibilidad y la fuerza. Doblar el cuero para comprobar la flexibilidad y la fuerza. What is one important to make sure about the hames? ¿Cuál es uno importante para asegurarse de los ames? ¿Cuál es uno importante para asegurarse de los ames? Make sure the hames seat well in the collar grooves. Asegúrese de que los jeans se asienten bien en las ranuras del collar. Asegúrese de que los jeans se asienten bien en las ranuras del collar. What is a buckle tongue? ¿Qué es una lengüeta de villa? ¿Qué es una lengüeta de villa? Buckle that feeds through the strap holes. Hebilla que se alimenta a través de los agujeros de la correa. Hebilla que se alimenta a través de los agujeros de la correa. Is brass buckle tongues recommended or required? ¿Se recomiendan o se requieren lengüetas de hebilla de latón? ¿Se recomiendan o se requieren lengüetas de hebilla de latón? 1. Brass buckle tongues are not recommended. 1. No se recomiendan las lengüetas de hebilla de latón. 1. No se recomiendan las lengüetas de hebilla de latón.
2. For harness parts subjected to heavy loads. Dos. Para piezas de arnés sometidas a grandes cargas. 2. Para piezas de arnés sometidas a grandes cargas. After each use, what should to do the harness? Después de cada uso, ¿qué debe hacer el arnés? Después de cada uso, ¿qué debe hacer el arnés? 1. Should soap to remove accumulated dirt and debris. 1. Debe enjabonarse para eliminar la suciedad y los desechos acumulados. 1. Debe enjabonarse para eliminar la suciedad y los desechos acumulados. 2. And then hung to dried. 2. Y luego se colgó para que se secara. 2. Y luego se colgó para que se secara. What to do about leather to prevent excessive drying and cracking. ¿Qué hacer con el cuero para evitar que se seque y se agriete en exceso? ¿Qué hacer con el cuero para evitar que se seque y se agriete en exceso? The harness leather should be oiled as needed. El cuero del arnés debe engrasarse según sea necesario. El cuero del arnés debe engrasarse según sea necesario. Where the placement of the saddle should be. ¿Dónde debe estar la colocación del sillín? ¿Dónde debe estar la colocación del sillín? 1. Far enough back so as not to rub on the withers. 1. Lo suficientemente atrás para no rozar la cruz. 1. Lo suficientemente atrás para no rozar la cruz. 2. Or to allow the elbows to chafe during driving. 2. O permitir que los codos se rocen durante la conducción. 2. O permitir que los codos se rocen durante la conducción.